Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Au tu endang sigi sengaja munyi ku aku diberi aku laun ngambi ke bisi kena kita ninduk kediri kena kita ke diau jenuh lebuh maya ke udah makai. Au nya kebuah aku nyung natai ke tu laun laban iya ke tadi angka nyudah didinga kita tang nadai salah ga. Enti kita ka ninga iya baru, ngambi ke nenak agi, ngambi ke nyamai agi kita ke becherita. Angka ka nusi ngagai bala anak utai ke beketu, tauka kita ngasuh bala anak ninga kediri ngambi sida nemu bekeni pemerinsa aki ini kitai kelia ngulihka menua anu kitai diau diatu. Enti enda salah aku kitai tu datai ba menua tu endang sigi kira baka penatai orang datai magang laban asal kitai endang sigi ari siti endur suba deh. Nyadi kitai ke nyu nyepal kitu nya debai aki ini kitai ketegal pintar kering berani suba ngalah ke menua orang. Kitai enti nitih ke sigi sepiak din magang kitai tu ne pia eh. Nyadi yah ngambi kena mayuh agi muai peluang ke kena kitai becherita aku ka terus. Ngenataika cherita ke lemai tu iya nya cherita Dundang ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu dileka ka aku naka. Tagi enggau Banjang baru udah niki ngagai rumah sida gandu kiya. Nyadi nyau tekenyit sida iya ke dia ninga utai ke disebut Tagi. Laban Tagi kenu ku iya ka madahka Banjang nya asal rumah apai iya enggau pemati apai iya. Nyadi ke ditusi ke din angka enda nyentu nyentuk enda entu nyamai. Nyadi sekali tu iya ka nusi utai ke nyadi ba sida iya lebuh maya sida ke debai unyan pulai kin suba nganjung unyan nya. Utai ke batang ka dikereja sida enda ulih meh nya ka munuh dundang. Pia ko nya tadi uhh nyadi iya nanya. Tagi tu tadi nanya, enti nadai orang bukai ditu, oh nyamai ga aku becherita kada tu kitai aja. Pia deh ko Tagi bejaku enggau tuai rumah gandu dia. Eeh sapa orang ke bisi ditu? Pia deh ko tuai rumah gandu bala kitai magang meh tu ke ditu deh. Dini bisi orang bukai iya nama utai ke bangat ka dipadah ke deh deh. Sapa ke mati? Ko dek nya. Pia deh ko tuai rumah ganu. Kenu ko cherita nyadi tagi lalu berengkah cherita. Mit jako iya. Beketo keto unggal tuai rumah. Dek ke nemu pejalai kami tu suba. Nyadi suba kami tu nadai madah kita utai utai ke beketo. Sekali tu ka ku enda madah laban utai tu udah nyadi enda alah dep pelalai. Pegila lusa dep bantai ke mia. Enti orang nanya nya kebuah aku ngemai Igat Banjang tu datai kitu. Pia deka tagi nyadi pejalai kami ke ngayung. Unyan ke pulai kin suba anak nyelang ukai enda kami tu endang sigi ka ngipa dundang ngipa iya ke bejalai kediri. Nya utai tuju kami tu ke kin suba laban ke enda sepenemu enggau Unyan. Dasuh Unyan munuh nya laban enti Dundang nya udah mati. Semua reta tengkira tanah buah sida iya ulih dambi iya pulai magang. Nyadi pia mega janji nyelang nya enti kami pulai kin kami nemuai kin tau makai semua utai nya. Laban nadai orang nganti ba bilik Dunang nya apai udah nadai indai udah nadai. Nyadi iya nya aja agi nyadi ke penanggul pia deku nyan uhh nyadi kami tu debai apai iya nemu ke Dunang nya ngambi ke nadai agi orang nguan bilik nya. Tang utai ke nyadi ba kami kita ga meda. Nadai siku bala kami ke ulih mulai kediri kelimpah ari aku. Pia deko agi nyadi aku tu kira benasib ulih ngelari kediri suba. Enti aku tu enda lari da pelaba ka aku temu nadai ngemai berita. Nyadi ketegal aku tu lari ulih nusi kita lalu ulih madah ke kita nyadi. Ka madah ke Banyang tu bilik asal bilik apai iya, apai iya ke udah mati. Pia deh ko Tagi nai sapa apai Igat Igat Banyang nya ke udah mati ku dek deh. Nai nya meh apai Unyan nya apai Banyang meh nya. Dia meh tuai rumah Ganu lalu tekenyit. Kenu ku cherita nai pia iya nadai kami nemu bala tu bisi anak bukai deh. Iya ketemu kami endang sigi unyan nya iya ke jadi enggau angat sebau nya. Pia deh ko tuai rumah Gandu kenu ku cherita nya. Nyadi tagi tu nyut kenyit ninga tuai rumah gandu nunjuk ke angat sebau nya laban iya nadai meda sebau iya tu. Nya nyadi meda baka nya tagi lalu madah baru nai ukai enda bebini din iya. Nyelang nya deh. Nya maku alit ati terubah atai ditu ninga kita nyebut nama iya nya tak bala. Nyadi utai ke disebut kami din Nyelang nyadi nama bini iya din Asung. Nya ke bisi anak lelaki siku ke nama Banyang tu. Nyadi aku ngemai kitu ngambi ke nemu bilik apai iya pia deh ko. Tagi entadi bejaku enggau tuai rumah Ganu. Apu. Nama sida endu unyan nya udah nemu utai ke beketok? Pia deh ko tuai rumah Ganu. Eeh pelaba aku empai sida nemu laban tu empai deh cherita ka aku kini ke penunga apai sida iya. Tang apai iya nya ke bisi anak menua kami din enda aku nemu kala enda apai iya nya becherita ke sida nadai aku nemu. Pia deh ko Tagi nyadi meda baka nya. Kenu ku cherita dia ba sida nya tadi lalu ngangau ku Unyan, Unyan ga benung enggau indai iya dibilik din kenu ko nya enggau enggau sanggu, sanggu nama indai iya ke ditu. Indai iya ke din nya Asung nyadi kangau ke sida iya Unyan nya tadi. Pia mega. Sanggu, Indai Unyan kangau pansut kia, seduai pelalu pansut. Kenu ku cherita, tang meda tagi Munyan tadi iya pelalu tekenyit. Nya, laban tagi nya meh enggau sida suba dasuh munuh Dundang, tang tagi bisi dia nyadi kini ke bala ke bukai deh, sida Bangkang, sida Kesit, sida Anyan enggau apai. Unyan nya empu bala nadai. Ni enda tekenyit iya meda tagik nya bisi. Apu. Pia deh ku Unyan. Au udah datai kita pia dini endur kita ngelama tu deh agi. Aya. Pia deh ku Unyan. Eeh. Aku pulai ke menua kami kin. Pia deh ko Tagi, bah kini ke bala sida apai deh. Bala ke bukai deh, sida bangkang sida kesit anyan nya nadai peda pulai. Begulai ngudik pulai kin ga. Pia deh ko Unyan tadi nanya Tagi. Enda. Beketu ku tu ngambika nyamai agi didinga. Nyadi kami suba utai ke dasuh bai apai dek kereja utai ke dasuh dek kereja kami nyadi kami suba enda mujur. Pia deko Tagi ngulang baru nyadi meda diri enda mujur ambih bala kami tinggal aku aja. Aku tu enti enda rari engka betemu laban dundang suba. Pia deko Tagi alu disebut iya amat pama tegal kering dundang. Dep saup kami tak nadai dasai kia bala kami antu nembiak nya. Pia deh ko tagi nyadi nyu nyu terang endar nya dedinga deh. Dedinga sebau. Kenu ko cherita. Nyadi unyan ka malu malu ka rari ke bilik baru tang iya ka nemu berita apai iya. Enda ke rari ke bilik enti nitih ke rari ke bilik iya malu iya laban nya pengawa iya deh. Nyadi meda bala kamih mati magang aku enggai ke banjang tu enda nemu. Asal bilik apai iya, nya aku ngemai iya kitu. Nyadi enti banjang tu bisi penemu, bisi pengering penegal, bisi pemerani dudi hari pira lusa ngambi ke iya nemu bebalas ke pemati apai iya nya. Nyadi enti iya enda ulih kediri ngerunding kita ditu, nya kebuah aku enggai enda ngemai iya kitu. Nyadi banjang tu anak nyelang enggau asung meh nya ba menua kami din. Nyadi datai ditu suba. Aku nyau tekenyit ninga kita ngangau ke nama nyelang nya tak bala. Nyadi ku kami din endang sigi nyelang nyadi bini iya asung diatu agi meh nya bini iya din. Nyadi Banjang tu anak seduai iya nya ku ngemai nya kitu awak ke bekelala enggau bala kita ditu. Pia deh ko. Tagi tadi. Kenu ko cherita amat nyuka luput sanggu nya tadi laban ke pengelama tu nadai nemu laki iya nya deh bala bisi bini ba menua munsuh din. Tu baru iya nemu patut meh iya tu tau udu ngelelang ngelelang ngelesap kediri ngelama tu 2-3 bulan 2-3 tarang baru pulai. Padu hal nya nyukin ngundang bini iya ke din. Pia deh ko. Sanggu deh. Nya. Isa iya nya mati. Pia deh ko iya. Nya. Tak nundi aku rana. Au enti ku nemu iya ke bekenya ngelama tu udah ku buru ari tu. Enda aku ngasuh pulai kitu baru. Semadi ba aku enda nemu, nyu laun enda ga tagi nya ke madah. Pia deh ko Sagu, kenu ko nya nyadi unyan pen tekenyit enda nemu nya ke anak apai tang enda sama indai, apai sama diri menyadi meh baka nya. Kenu ko nya nyadi enda aku nya nyadang apai aku nya bisi ngereja utai ke baka nya tak enda rurus ati. Baru nemu aku tu. Pia deh ko Unyan tang nadai ngawa laban ke sama apai diri menyadi meh nya. Enda ga aku tu pedih ati ngagai iya ngambi ke bisi bebalas ke pemati apai ga enti aka banjang nya bisi pemerani penegal enggau pengering ila. Pia deh ko Unyan nyadi sebau nyu gegitik iya. Ninga jaku nya pia mega agan kenu ko cherita nyadi maya nya sebau tak diau diri aja laban iya baru nemu utai ke dikerandau ke sida lebuh maya ke nemuai kediri sebau kena enggau suba. Nyadi dikira iya dulu suba agan bisi enggau nemuai ke iya kira iya agan nya pan anak iya mah agan nya anak sebau ngunyan deh kada bisi enggau orang baum ke utai kena manah beketu. Pia deh ko sebau. Nyadi sebau madah kediri ka kemi. Pia deh ko sebau. Tak nurun meh sebau ke tanah tadi. Enda lah tat ke ati iya. Gegitik iya. Dini enda deh. Utai ke ka dibunuh nya anak menyadi iya nya. Dundang nya. Nya. Dini iya ka deh. Ngai pia anak miun enggau jati suba nya. Kenu ko cherita dia ma. Sebau ke madah kediri ka kemi te tak nurun meh ke tanah nadai utai da baik iya. Tak enggau ati berani aja meh nya. Duko tinggal ke iya tak sirat ba tubuh aja meh. Iya perlu mulai kediri. Enggai iya. Enda kiruh enggau sida nya agi. Jai runding sida tu. Pia deh ko nya. Nyo nama deh. Leka kitai dulu. Sida ke berandau di rumah. Diatu kitai nyengunang sebau ke mulai kediri enta deh. Enda nemu. Agan nya pun enda nemu iya ke mulai kediri. Kumbai amat kemi. Iya mari nyu umas iya. Lama apai iya nya kemi tadi kenu ku sida iya lalu nadai pulai. Danti pulai enda ga pulai. Nama rengka apai tu ngelama nya tanah temuai bisi ga ditu. Pia ku Agan. Nyadi pia mega tuai rumah Ganu. Nama rengka apai ne nya lama enda temuai bisi datai ditu. Pia deh ko tuai rumah Ganu bejaku enggau Agan. Nyadi kenu ko cherita enda nemu nama pengawa ngelama nya. Nyadi da enti sida pulai nadai ga pulai. Nyau malam hari kenu ko cherita nadai ga sebau nya pulai kemi tadi. Nyadi enda nyamai ati Agan tadi. Nama kini enda tunga apai tu. Pia deh ko Agan. Nyadi iya lalu pulai ngagai bilik sida iya tama ke bilik. Angka apai tadi kemi pulai ke bilik kin. Pia deh ko. Tak tama iya ke bilik peda nadai ga apai iya din. Apu nyu malam ga hari tu enda patut ga apai nya kemi ngelama nya. Pia deh ko Agan. Kenu ko cherita nadai lah enti. Angka bisi pengawa ke dikereja apai tauka bisi utai ke nyadi enda manah ba apai. Pia deh ko Agan. Nyadi Agan tu tadi lemai nya kenu ko cherita laban hari ke nyau malam tak enda entu ka jenuh tama ke bilik pansut ke ruai pansut ke tanju pulai ke bilik baka nya belama-lama. Nganti apai nya ke pulai ke mi. Tang sampai maya nya nyau tengah malam agi ga Agan nya baka nya nadai pulai. Nyadi leka kitai agan nya ke nyu kebul kebul kin kitu diatu kitai nyu ngenang tagi enggau banjang ke diau dia. Kenu ku cherita hari malam nya tagi enggau banjang enda pulai ngagai bilik apai iya kiya ba ruai tuai rumah seduai nya gali. Kenu ko nya. Kebuah enda pulai ngagai bilik sida sanggu kiya. Mua sanggu enta deh deh ninga cherita ke tusi tagi nya. Tai jai mua dini enda jai deh asai ke kita. Enti utai nyadi ba kita baka nya enda jai mua kita meda temuai nya anang enti iya aku. Enda aku. Kebuah iya enda laban iya tu manah tu nusi. Enti inya enda nusi enda kita nemu iya ne pia iya. Em tang meh sanggu tu kenu ko cherita. Nya baru nusi. Uji tumu ge nusi maya siko nya agi idup. Bisi siko nya mapa kerau laban iya. Tang meh nya udah mati baru tagi nya ka nusi. Nya kebuah ati sanggu tu pedih ngagai iya pia ku nya tadi. Nyadi bendar unyan nya mujuk indai enda ngasuh pedih ati laban nunduk ka bajang nya. Rangkal bajang nya manah dipeda. Bisi nya kena bebalas ke utai ke udah nyadi ba apai iya. Pia deh ko nya taja pan ati pedih diri menyadi meh nya sama apai. Nyadi iya mujuk indai iya. Kenu ko nya nyadi nyu kepuas da pujuk iya indai tadi badu meh indai iya nya ringat. Kenu ko cherita nyadi. Leka kitai nyu udah ka meh. Sanggu nya bejako enggau tagi enggau banjang nya. Ti nitih enggai meh laban ke dipujuk unyan nyu ka leka ka nya. Diatu kitai nyu ngenang sebau ke mulai kediri tadi. Pama penyauh pejalai nya iya nadai ngemai duko baka nya. Uhh. Tak enda nemu nama utai ke dikereja utai ke dempa ba rantau jalai ukai nya datai sehari deh. Enti datai sehari begi enda nemu nama utai ke kena iya idup laban nadai nentu nenak enda ga dipadah ke ditu. Semina madah maya ke ngenatai kediri ba rumah sida iya din. Kenu ko cherita iya perlu berumban ngiga tudah dundang tadi. Apu. Igat, Igat Dundang. Enda aku nemu berita nyu tekenyit ninga berita ke ditusi orang ke ba rumah sida entua aku din. Nyelai enda berita nya. Pia deh ko Sebau bejaku ngan Dundang. Iya nama berita ke dinga deh din aya. Pia deh ko Dundang. Eh. Dik nadai ga madah utai ke nyadi ama amat. Nyadi utai ke dinga aku din. Enda sengaja sida nyangka nyau tulah. Nyau tepansut utai baka nya. Tagi. Iya ke dibai sida iya munuh dik. Lebuh sida iya ke ngayung unyan ke pulai suba sampal sida nya deh. Tang sida iya nadai niki ke rumah belalai di tanah ngipa dik ke bisi nurun. Nya ukai utai tusi orang aku empu ninga sida iya ke nyebut munyi nya. Tang munyi ku tagi ke engka bala sida ke datai ngelaban dik suba. Mati magang, tinggal tagi siku aja nya ke ngemai berita madah ke ba rumah gandu dia. Nyadi pia mega entua aku nya bisi anak siku ba menua sida tagi din nama Banjang. Nyadi iya nya kering dep peda rangkal besai sida ka nguna nya ila ka bebalas ke pemati apai iya nya enggau bala ke bukai. Pia deko Sebau bejako enggau Dundang. Au aya dek ga udah nyebut ka ga aku nusi. Enti dek enda dulu ngepun nyebut utai baka nya. Enda aku nusi deh. Enggai ke dikumbai orang bula siti, enggai ke dikumbai orang aku mungkal sida iya siti, nya aku tu enggai tak luba-luba nusi suba. Puas meh aku tu ngelalai ke utai nya deh. Tang tu nyudah pansut ari mulut deh aya. Ne nya meh kebuah aku pulai kitu suba tak enda pansut daripada kita. Ka belalai ke utai nya laban ke bendar iya aku ka nemu. Utai ke digaga kitai serumah ditu lebih agi ibu unyan nya ukai aku bejai dek iya tang ka aku enda nyebut aku kala ninga jaku pansut ari mulut iya empu tang aku enda munyi diau aja aku di bilik ditu. Leka jaku iya nya udah dikingat ka aku pia deh ko Dundang nyadi amat utai ke disebut sida nya amat nadai nya bula. Aku maya nya ka nyumpit tedipa sida iya. Mula sigi ngaim aku tu bamuk enggau sida nya tang meda sida nyau bamat amat. Aku ngira ka betundi aja tang sida nyu ka munuh aku enda ga aku entu ka ngetat kediri. Lalu ku laban sekali. Nyu rebah magang sida iya. Tinggal siko aja enda dikibuh ka aku awak ke mulai kediri. Awak ke nya bisi nyadi ke saksi kenu ku aku. Nyadi ke bukti angka orang bisi nanya utai nya dudi hari pia lusa. Nyadi siko nya agi bisi. Tang enda datai ba aku ke nanya, enda datai ba orang bukai ke minta. Utai nya nyudah tusi udah pansut ari mulut iya empu. Nyudik ninga iya. Nyadi enda ibuh meh ku nusi agi utai ke beketu. Amat mati magang sida iya laban ulah sida iya empu kena manah. Pia deh ko Dundang minta ampun meh aku ukai ka munuh sida entua deh. Sida iya keran ka ngipa aku. Eeh Igat kapa aku beduli kapa enda mati nya sida nya sigi jai. Aku din pen sida iya nadai entu basa ka aku. Bini baka ku ukai bini aku mia. Pia deh ko Sebau. Dik ke meda ulah enggau aku ditu. Aku sakit ka parai telih ba pah tumbuk enggau sangkuh suba. Ti nadai dik enggau aku sapa ke ngintu aku ditu. Seduai minai nyebela pulai kin. Au udah nya nyunggai meda aku begulai enggau dik. Tau agi aku enggai enda begulai enggau sida, sida enggai meda aku begulai enggau dek. Dek pengidup ke aku lebuh maya aku tusah. Sida nama maya aku senang aja ka enggau, ka begulai enggau aku. Pia dek ko Sebau. Enda aku peduli, sema pila lusa iya pulai kitu. Awak ke iya ngati kediri meh. Enda aku tu ibuh ke iya. Pia deh ko Sebau. Pedih amat ati Sebau. Udah nemu berita apai Unyan nya ke bendar iya munsuh nya. Kati ku enda munsuh? Udah jadi enggau munsuh din, udah bisi anak din, iya nya ke ngemai orang ngalahka Dundang suba. Enti ulih ukai Dundang nya aja ka kereja ke sida iya. Tang meh Dundang siku aja pan enda alah sida iya. Nya nyadi kenu ko cherita anang baka nya maya. Enti ati iya nya agi ulih dikelemi ke dei. Asuh beri lemi aja mati iya. Anang sampai kita nyu belaya diri sebilik ketegal aku. Kapa enda deh utai ga udah. Laba aku engka nemu sida jera. Udah meda utai ke bekenya ke nyadi. Pia deh ko Dundang bejaku enggau Sebau. Kenu ko cherita utai nya. Munyi ku Sebau, enda nemu jera orang sigi jai. Ngena siti enda alah, biar alai begiga dik meda ulah apai iya nya. Tentu baka nya meh anak iya. Pia deh ko Sebau bejaku enggau Dundang. Nyadi kenu ku cherita anak iya nya empu pen agan deh pedih mati Sebau nya kumbai iya bisi sama penemu enggau orang nyin. Tang Sebau tu enda nemu agan tu suba enda nemu utai tu. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu Sebau enggau Dundang tu ke nyau udah begulai amat seduai iya. Nadai beduli ke jaku orang agi. Utai tu empai disebut seduai ngagai tuan rumah tauka ngagai sida serumah kiya. Agi randau seduai aja empai empai diterang ke nya. Nyadi kenu ko cherita diatu kitai nyu ngenang agan iya ke diau ba. Menua apai din. Menua apai iya meh ba rumah sida Ganu din. Nyadi meda Sebau tu lama nadai pulai tadi iya tusah ati lalu ngira diri empu ka mulai kediri. Pia deh ko iya. Nyadi meda iya ka mulai kediri Unyan lalu madah ngagai iya, "Heh kapa deh bangat ka pulai kin kapa enda apai deh kediri din deh enti iya bisi pulai kin." Ti ka pulai, iya enggai begulai enggau kitai meh nya. Pamai aka ninggal kitai. Pia deh ku Unyan bejaku enggau Agan. Tang Agan enda ninga utai ku Unyan nya, utai ku indai iya. Laban iya udah nemu ulah indai iya ke ditusi tagi enti tadi jai amat. Nya nyadi kenu ku cherita Agan pan bekenya mega mulai kediri enda madah ke indai iya. Nyadi indai iya tu tinggal enda iya ibuh ke agan kapa enda enti ka enggau apai wak enggau apai iya din ga ti iya idup enggau nya din ila baru iya nesal enti banjang nya udah bebalas gin ila. Pia deh ko Unyan tadi. Kenu ko cherita banjang enggau tagi ke diau dia. Endang desayau ke unya nama amat Banjang nya kira menyadi iya meh nya. Nyadi te detan ke iya Banjang enda dasuh iya pulai. Awak ke ditu enggau kami ditu. Uji apai aku udah nadai. Pia deh ko Unyan bejako enggau Banjang tadi. Neh kati ku indai aku din deh kediri aja ga nya enggai nyadi. Nadai ngawa aku enggau tagi pulai kin. Ti sema aku tu udah tulih ke orang bukai ila. Ila meh aku ngemai orang ngiga dundang nya bekeni ku gaya dundang, bekeni pengering dundang. Pia deh ko Banyang. Kenu ko cherita nyadi bisi menua tiga hari udah nya dia mah pulai. Tagi enggau Banjang nya ngagai menua sida iya empu. Kenu ko iya laban ka begiga ke orang ga din. Nyadi pulai Banjang enggau Tagi ngagai menua sida iya kin dia meh tuai rumah tu tadi lalu nugong ke sida serumah. Tuai rumah Gandu. Kenu ko cherita. Tetugung sida sida serumah dia. Berandau ke pengawa utai ke dikereja Unyan. Nyadi ba bilik nya Unyan enggau Sanggu aja tinggal. Nyadi pengawa ke digaga Unyan nya sigi enda manah. Pia deh ko tuai rumah Gandu. Nyadi aku ka nanya penemu kita bukai. Kitai udah bela ninga cherita ke ditusi tagi. Udah kita ninga magang, udah nyemetak ba pending kita, utai ke dinga kita, semua utai nya nyadi endang ari unyan. Manuk sabung kitai, manuk sabung aku ditu, bangkang, kesit enggau anyan mati ketegal ari unyan nya, pengawa iya. Nama penyadi kitai? Enti orang bisi ngalah ke rumah tu dudi hari pegila lusa, utai ke dikarap nyudah. Mati magang. Tu enti enda pengawa unyan utai tu enda nyadi. Aku ka nanya kita nama kitai tu agi nguna unyan enggau indai nya ba rumah kitai tu enti kita enggai buru kitai nya. Pia deh ko tuai rumah gandu nanya sida iya. Nyadi sida dia empai nyaut jam kitai ga nyau nyaut akai dai hah ngumba enda jam tu. Enda berasai iya. Agi ka ga aku becerita tang menyau udah ga jam. Nyadi peninga au cerita Dundang ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru pegila bekeni megaya sida gandu serumah tu ila. Beburu sida iya unyan enggau indai nya. Nyadi bekeni ga gaya Banjang enggau Tage ke ba menua sida din. Bulih orang sida nya ila ngiga kena bebalas ke pemati nyelang nya. Kitai enda nemu ga bekeni ku gaya orang ke ba rumah Bilong Sebau enggau Dundang becherita ngagai tuan rumah sida iya ke enda utai ke nyadi lebuh maya iya ke ka dibunuh bala apai unyan nya. Nyadi ba tusun ke ka datai magang utai tu nyadi. Nyadi arap kita besabar nganti nya. Arap gerai-gerai selalu Tuhan merekat kitai semua.